kemunkaran itu kemunkaran, dan anugerahilah aku menjauhkannya. Lindungilah akan aku daripada yang meragukan atasku, lalu aku mengikuti hawa nafsuku, tanpa petunjuk daripada Engkau. Jadikanlah hawa nafsuku patuh mentaatimu. Ambillah kerelaan diri Engkau dari diriku pada keafiatan, kebaikan. Dan tunjukilah aku bagi kebenaran yang aku perselisihkan padanya, dengan keizinan Engkau. Bahwasanya Engkau menunjuki siapa yang Engkau kehendaki kepada jalan yang lurus. Penjelasan akhlak dan adab kesopanannya Saum mengenai makanan adalah Nabi Saum memakan apa yang didapatinya. Makanan yang paling disukainya ialah makanan yang berada atas delafaf. Delafaf ialah makanan yang banyak tangan memakannya. Apabila hidangan telah diletakkan, beliau membaca dengan nama Allah. Wahai Allah Tuhanku, jadikanlah hidangan ini nikmat yang disyukuri yang sampai nikmat sorga dengan dia. Banyak kali, apabila Rasulullah SAW duduk makan, beliau merapatkan antara kedua lututnya dan antara tapak kakinya, sebagaimana duduk orang yang mengerjakan salat. Kecuali lutut yang satu berada di atas lutut yang satu lagi dan tapak kaki yang satu di atas tapak kaki yang satu lagi. Dan beliau bersabda, sesungguhnya aku ini hamba. Aku makan sebagaimana hamba makan dan aku duduk sebagaimana hamba duduk. Beliau tiada memakan makanan yang masih panas dan beliau bersabda, makanan yang masih panas itu tiada mempunyai barakah. Sesungguhnya Allah tiada menganugerahkan api untuk makanan kita, maka dinginkanlah makanan itu. Adalah beliau memakan makanan yang berada di depannya. Beliau memakan dengan 3 anak jarinya. Kadang-kadang beliau meminta tolong, menambahkan dengan anak jari keempat. Dan beliau tiada memakan dengan 2 anak jari. Dan bersabda bahwa yang demikian itu cara setan makan. Utsman bin Affan datang kepada Nabi SAW membawa kue falujas, nama semacam kue dalam bahasa Persia. Rasulullah SAW memakan kue itu sambil bertanya, kue apa ini, hai Abu Abdillah? Utsman bin Affan menjawab, demi bapak dan ibuku. Kami masukkan minyak samin dan madu lebah dalam periuk dan kami letakkan atas api. Kemudian kami panaskan sampai mendidih. Kemudian kami ambil tepung gandum yang halus yang telah ditumbuk. Lalu kami aduk atas minyak samin dan madu lebah itu dalam periuk. Kemudian kami gerak-gerakan dengan cambuk sehingga ia masak. Lalu jadilah seperti yang engkau lihat. Lalu Rasulullah SAW menjawab bahwa makanan ini bagus. Adalah Nabi SAW memakan roti syair yang tiada diayak. Beliau memakan mentimun dengan kurma yang belum kering, rutab dan dengan garam. Buah-buahan basah yang paling disukainya ialah semangka dan buah anggur. Beliau memakan buah semangka dengan roti dan gula. Kadang-kadang dimakannya semangka itu dengan rutab. Semuanya beliau makan dengan 2 tangan. Pada suatu hari, beliau memakan rutab pada tangan kanannya dan bijinya pada tangan kirinya. Maka lalulah seekor kambing, lalu beliau tunjukkan kepada kambing itu dengan biji kurma tadi. Maka kambing itu pun lalu makan dari tapak tangannya yang kiri, dan beliau makan dengan kanannya sehingga selesai, dan kambing itu pergi. Kadang-kadang beliau memakan buah anggur dengan memegang tangkainya, di mana kelihatan air buah anggur itu pada janggutnya seperti benang mutiara. Kebanyakan makanan beliau, air dan kurma kering, tamar. Beliau mengumpulkan susu dengan tamar, dan beliau menamakan keduanya, 2 yang terbaik, al-atyabain. Makanan yang paling beliau sukai ialah daging. Dan beliau bersabda bahwa daging itu menambahkan pendengaran, dan daging itu penghulu makanan di dunia dan di akhirat. Jikalau aku meminta pada Tuhanku,
bahwa ia memberikannya kepadaku tiap-tiap hari, niscaya dianugerahinya. Beliau memakan roti berkuah dengan daging dan buah labu. Beliau suka kepada buah labu dan mengatakan bahwa labu itu pohon saudaraku Yunusas. Aisyah berkata, Rasulullah SAW bersabda, "Wahai Aisyah, apabila engkau memasak periuk gulai, maka banyakkanlah di dalamnya labu. Karena labu itu menguatkan hati orang yang duka." Adalah Nabi SAW memakan daging burung yang ditangkap, dan beliau sendiri tiada turut menangkap dan memburu burung itu. Beliau suka orang lain menangkap dan membawa kepadanya, maka beliau memakannya. Apabila beliau memakan daging, beliau tiada menundukkan kepalanya kepada daging itu. Dan beliau mengangkatkan daging itu ke mulutnya, kemudian menggigitkannya. Beliau memakan roti dan minyak samin. Dan yang beliau sukai dari kambing, ialah daging lengannya dan daging bahunya. Dan dari sayur, ialah buah labu. Dan dari lauk pauk, ialah cuka. Dan dari tamar, ialah kurma Madinah, al-ajwah. Beliau mendoakan pada al-ajwah itu dengan barakah. Dan beliau bersabda, al-ajwah itu dari sorga dan obat racun dan sihir. Beliau menyukai dari sayur-sayuran ialah yang bernama al-handaba dan al-bazaruj dan sayur al-hamka yang dinamai arajlah. Beliau tiada menyukai daging dua buah pinggang, karena daging ini tempatnya dekat kencing. Dan beliau tiada memakan dari kambing 7 perkara, zakar, kemaluan, 2 biji pelir, tempat air kencing. Empeduk, gudat, daging yang bulat-bulat yang terjadi dari penyakit antara kulit dan dagingnya, kemaluan kambing betina dan darah. Beliau tiada menyukai yang demikian. Beliau tiada memakan bawang putih, bawang merah dan daun bawang prei al-kurats. Beliau tiada pernah sekali-kali mencela sesuatu makanan. Akan tetapi kalau menakjubkannya, beliau makan. Dan kalau tiada menyukainya, beliau tinggalkan. Dan kalau beliau tiada menyukainya, maka beliau tiada memarahkannya kepada orang lain. Beliau tiada menyukai binatang gelap bentuknya seperti biawak dan empedu. Dan beliau tiada mengharamkan kedua macam benda tersebut. Adalah Nabi SAW mengambil makanan sisa di piring dengan anak jari beliau sambil bersabda, makanan yang penghabisan itu banyak barakahnya. Beliau menjilat anak jarinya dari sisa makanan itu, sehingga anak jarinya merah. Dan tiada menyapu tangannya dengan sapu tangan. Akan tetapi dijilatinya anak jarinya satu demi satu dan bersabda, bahwa beliau tiada mengetahui pada makanan manakah barakah itu. Apabila telah selesai dari makan, beliau membaca, segala pujian bagi Allah. Wahai Allah Tuhanku, bagi Engkau segala pujian. Engkau berikan makanan, maka Engkau kenyangkan. Engkau berikan minuman, maka Engkau puaskan hilang haus. Bagi Engkau segala pujian yang tidak dimungkiri keutamaannya, yang tidak ditinggalkan dan yang diperlukan kepadanya. Adalah Nabi SAW apabila telah memakan roti dan daging khususnya, membasuhkan kedua tangannya baik-baik. Kemudian menyapu dengan kelebihan air itu mukanya. Beliau minum dengan 3 kali teguk dan padanya 3 kali membaca Bismillah. Dan pada masing-masing penghabisannya 3 kali membaca Alhamdulillah. Adalah Nabi SAW minum dengan menghisap air dan tidak beliau minum dengan tidak bernafas. Dan beliau berikan air yang lebih dari minumannya kepada orang yang di kanannya. Kalau orang yang di sebelah kirinya lebih mulia kedudukannya, beliau mengatakan kepada orang yang di sebelah kanannya, sunat engkau berikan. Jikalau engkau suka, utamakanlah pada mereka. Kadang-kadang beliau minum dengan 1 nafas sampai selesai.
Dan beliau tiada bernafas dalam bejana tempat minum, tetapi beliau berpaling daripadanya. Dan apabila dibawa kepada beliau bejana tempat minum yang di dalamnya air madu dan susu, maka beliau menolak meminumnya, seraya bersabda, 2 minuman dalam 1 minuman, dan 2 lauk dalam 1 tempat. Kemudian Nabi SAW bersabda, aku tidak mengharamkannya. Akan tetapi aku tiada menyukai kesombongan dan dihitung amal perbuatan dengan amal perbuatan duniawi yang tiada diperlukan besok hari kiamat. Aku menyukai merendahkan diri. Barang siapa merendahkan diri karena Allah, niscaya ia diangkatkan oleh Allah. Adalah Nabi SAW dalam rumahnya lebih malu dari sahaya perempuan. Beliau tiada meminta pada mereka itu keluarganya makanan, dan tidak menyatakan keinginannya pada mereka. Kalau mereka itu memberikan makanan kepadanya, beliau makan. Dan apa yang diberikan mereka, beliau terima. Dan minuman apa yang diberikan mereka, beliau minum. Kadang-kadang beliau bangun mengambil sendiri apa yang akan dimakannya atau yang akan diminumnya. Penjelasan, adab kesopanan dan akhlak Nabi SAW mengenai pakaian adalah Nabi SAW memakai pakaian yang diperolehnya. Kain sarung atau kain selendang, kain penutup badan, atau baju kemeja, komis atau baju jubah atau yang lain. Yang menakjubkan hatinya, yang lebih menyukainya, ialah kain hijau. Dan kebanyakan pakaiannya ialah berwarna putih. Dan beliau bersabda, pakaikanlah kain yang berwarna putih itu kepada orang-orang yang masih hidup dari kamu, dan kafanilah dengan kain putih itu orang-orang yang sudah meninggal dari kamu. Adalah Nabi SAW memakai koba, baju yang dipakai di atas baju-baju yang lain, yang diisi dengan kapas untuk peperangan dan bukan peperangan. Beliau mempunyai baju koba dari kain sundusin. Lalu beliau memakainya, maka baguslah kehijauannya di atas keputihan warnanya. Dan adalah pakaian Nabi SAW semuanya tinggi di atas kedua mata kakinya. Dan kain sarungnya di atas yang demikian, kepada setengah betis. Dan baju kemejanya terikat dengan kancing baju. Kadang-kadang beliau membuka kancing itu dalam salat dan lainnya. Beliau mempunyai kain selimut yang dicelup dengan kumkuma. Kadang-kadang beliau mengerjakan salat dengan orang banyak dengan memakai selimut itu saja. Kadang-kadang beliau memakai kain sehelai, tiada yang lain di atas kain selai itu. Beliau mempunyai kain yang bertampal, yang dipakainya. Beliau bersabda, sesungguhnya aku adalah hamba, aku memakai pakaian, sebagaimana yang dipakai oleh hamba. Nabi SAW mempunyai 2 helai pakaian yang khusus untuk salat Jumat, selain dari pakaian-pakaiannya untuk bukan Jumat. Kadang-kadang beliau memakai sehelai kain sarung, yang tidak ada kain lain di atasnya. Beliau ikatkan kedua ujungnya di antara kedua bahunya. Kadang-kadang dengan pakaian itu beliau mengimami orang banyak pada salat jenazah. Kadang-kadang beliau mengerjakan salat di rumahnya dengan memakai sehelai kain sarung, di mana beliau berselimut dengan kain sarung itu yang berlainan letak di antara kedua ujungnya. Dan adalah kain sarung itu yang beliau bersetubuh padanya pada hari itu. Kadang-kadang beliau mengerjakan salat di malam hari dengan kain sarung. Dan beliau berselindang dengan sebahagian kain dari yang mengiringi rambutnya, dan beliau jatuhkan bahagian yang tinggal dari kain itu ke atas sebahagian istrinya. Lalu beliau mengerjakan salat seperti yang demikian itu. Sesungguhnya Nabi SAW mempunyai pakaian hitam. Lalu beliau berikan kepada orang. Maka bertanya Ummu Salmah kepadanya, demi ayahku, engkau dan ibuku, apakah yang dapat diperbuat oleh orang itu dengan kain hitam tersebut? Nabi SAW menjawab, aku pakaikan akan orang itu. Lalu Ummu Salmah menjawab,
Belum pernah sekali-kali aku melihat sesuatu yang lebih cantik dari putihnya engkau di atas hitamnya kain itu. Anas berkata, kadang-kadang aku melihat Nabi SAW mengerjakan dengan kami salat duhur dengan memakai kain bulu hitam syamlak yang beliau ikatkan antara kedua ujungnya. Adalah Nabi SAW memakai cincin. Kadang-kadang beliau keluar dan pada cincinnya benang terikat untuk mengingati sesuatu. Beliau setempelkan dengan cincin itu pada surat-surat yang akan dikirim. Beliau bersabda, cap setempel atas surat adalah lebih baik daripada kena tuduhan. Beliau memakai kopiah, kolanswah di bawah surban dan dengan tanpa surban. Kadang-kadang beliau buka kolanswahnya dari kepala. Lalu beliau jadikan kolanswah itu dinding sutra di hadapannya. Kemudian beliau mengerjakan salat kepada dinding dari kolanswah tadi. Dan kadang-kadang tidak ada surban. Lalu beliau ikatkan kain pada kepalanya dan dahinya. Nabi SAW mempunyai sehelai surban yang dinamai Ashab Awan. Lalu beliau berikan kepada Alira. Kadang-kadang Alira datang dengan memakai ashab. Lalu Nabi SAW bersabda, datang Ali kepadamu dengan memakai ashab. Adalah Nabi SAW apabila memakai pakaian. Beliau memakainya dari sebelah kanannya sambil membaca, segala pujian bagi Allah yang menganugerahkan kepadaku pakaian. Yang dengan pakaian itu aku menutup auratku dan aku memperelokkan diriku pada manusia. Apabila beliau membuka pakaiannya, maka beliau keluarkan dari sebelah kirinya. Apabila beliau memakai pakaian baru, lalu beliau berikan pakaian tuanya kepada orang miskin. Kemudian beliau bersabda, tiada dari orang muslim yang memberi pakaian akan orang muslim dari kain tuanya di mana ia tiada memberikan pakaian itu, melainkan semata-mata karena Allah. Melainkan ia berada dalam tanggungan Allah, pemeliharaannya dan kebajikannya selama ia menutup aurat orang muslim itu pada waktu hidupnya dan matinya. Nabi SAW mempunyai tikar tidur dari kulit yang sudah disamak, yang diisikan dengan kulit kayu kurma yang halus. Panjangnya 2 hasta dan hampir 2 hasta. Lebarnya sehasta sejengkal atau hampir sehasta sejengkal. Beliau mempunyai baju, abaah, baju terbuka depannya, dipakai di atas baju lain. Yang dibentangkan untuk Nabi SAW kemana saja beliau berpindah duduk yang dilipatkan 2 lapis untuk di bawah tempat duduknya. Beliau tidur di atas tikar yang di bawahnya tiada suatu pun lainnya. Di antara akhlak Nabi SAW ialah menamakan binatang kendaraannya, senjatanya dan barang-barangnya. Dan adalah nama benderanya, Al-Uqab nama pedangnya yang dibawa ke medan perang Zulfakar. Beliau mempunyai pedang yang dinamai Al-Miqzam, dan sebuah pedang yang lain dinamai Arasu, dan yang lain lagi dinamai Al-Kadlib, dan tangkai pedangnya dihiasi dengan perak. Beliau memakai tali pedangnya dari kulit yang tersamak, padanya 3 helai tali dari perak. Dan nama busur Nabi SAW ialah Al-Katum. Dan nama tempat panahnya ialah Al-Kafur. Nama untanya ialah Al-Kushwa, yaitu yang dinamakan juga Al-Udilba. Nama bagalnya ialah Ad-Duldul. Nama keledainya ialah Iafur. Dan nama kambingnya yang beliau minum susunya ialah Ainah. Beliau mempunyai tempat bersuci dari tembikar yang beliau berwudu padanya dan meminum daripadanya. Maka orang banyak mengirim anak-anaknya yang kecil yang telah berakal. Lalu mereka itu masuk ke tempat Rasulullah SAW. Mereka itu tiada ditolak untuk masuk ke tempat beliau. Apabila anak-anak itu memperoleh air pada tempat bersuci tadi, lalu mereka minum dan menyapu mukanya dan tubuhnya dengan air tersebut. Mereka itu mencari barakah dengan yang demikian.
Penjelasan, kemaafannya Nabi Saul serta kemampuannya membalas. Adalah Nabi Saul manusia yang tidak lekas marah, dan yang amat suka memberi maaf serta mampunya mengambil balasan. Bahwa ada orang membawa gelang emas dan perak kepada Nabi Saul. Lalu beliau bagi-bagikan di antara sahabat-sahabatnya. Lalu bangunlah seorang badui, seraya berkata, "Hai Muhammad, demi Allah, sesungguhnya Allah menyuruh engkau berlaku adil. Maka aku tiada melihat engkau berlaku adil." Nabi Saul menjawab, "Sayang engkau, siapakah yang berlaku adil kepada engkau sesudahku?" Tatkala orang Badui itu telah pergi, lalu Nabi Saul bersabda, "Kembalikanlah dia kepadaku perlahan-lahan." Jabir meriwayatkan bahwa Nabi Saul menerima perak untuk orang banyak pada hari perang Khaybar dalam kain Bilal. Lalu seorang laki-laki berkata kepada Nabi Saul, "Wahai Rasulullah, berlakulah adil." Lalu Rasulullah SAW menjawab kepadanya, "Sayang engkau, siapakah yang akan bertindak adil? Apabila aku tidak adil, jadi sesungguhnya aku telah sia-sia dan merugi jikalau aku tidak berlaku adil." Lalu Umar bangun, seraya berkata, "Apakah tidak aku potong lehernya? Sesungguhnya dia itu orang munafik." Maka Nabi SAW menjawab, "Aku berlindung dengan Allah, bahwa manusia akan memperkatakan bahwa aku membunuh sahabat-sahabatku adalah Rasulullah SAW pada suatu peperangan. Lalu mereka itu, pihak musuh, melihat kaum muslimin dalam kelengahan. Lalu datanglah seorang laki-laki, sehingga ia berdiri dekat kepala Rasulullah SAW dengan pedang terhunus di tangannya, seraya berkata, "Siapakah yang mencegah engkau daripadaku?" Nabi SAW menjawab, "Allah." Berkata perawi, maka jatuhlah pedang itu dari tangan laki-laki tadi. Lalu Rasulullah SAW mengambil pedang tersebut dan bersabda, "Siapakah yang mencegah engkau daripadaku?" Laki-laki itu menjawab, "Adalah engkau hendaknya sebaik-baik orang yang mengambil kebajikan." Nabi SAW menjawab, "Aku mengaku bahwa tiada Tuhan yang disembah selain Allah dan bahwa aku Rasulullah." Laki-laki itu lalu menjawab, "Tidak, hanya aku tiada akan memerangi engkau. Aku tiada akan bersama engkau, dan aku tiada akan bersama kaum orang-orang yang memerangi engkau." Maka Nabi SAW melepaskan laki-laki itu. Lalu ia datang kepada teman-temannya, seraya ia berkata, "Aku datang kepada kamu dari orang yang terbaik di antara manusia." Anas meriwayatkan bahwa seorang perempuan Yahudi datang kepada Nabi SAW membawa daging kambing yang beracun, supaya Nabi SAW memakannya. Lalu perempuan itu dibawa kepada Nabi SAW. Maka beliau bertanya kepadanya tentang hal itu. Maka perempuan itu menjawab, "Aku bermaksud membunuh engkau." Nabi menjawab, "Allah Ta'ala tiada menyerahkan kekuasaan kepada engkau atas yang demikian." Maka para sahabat bertanya, "Apakah tidak kami bunuh perempuan ini?" Nabi SAW menjawab, "Jangan." Seorang laki-laki Yahudi menyihir Nabi SAW. Lalu Jibrilas mengkabarkan yang demikian kepada Nabi SAW sehingga sihir itu dapat dikeluarkan dari sumur Zarwan, dan terlepaslah ikatannya. Dan Nabi SAW memperoleh keringanan sakit karena yang demikian. Dan Nabi SAW tiada menyebutkan yang demikian kepada Yahudi itu, dan tiada sekali-kali melahirkannya kepada Yahudi tersebut. Alira berkata, "Rasulullah SAW mengutuskan aku, Zubair dan Mikdad dengan sabdanya, 'Berjalanlah, sehingga kamu sampai ke Raut Latha.' Di situ ada Doina, wanita yang ditinggalkan oleh suaminya, di mana pada wanita tersebut ada sepucuk surat. Maka ambillah surat itu daripadanya. Kami pun berjalan, sehingga sampailah kami di Raut Latha. Lalu kami berkata kepada wanita itu, 'Keluarkanlah surat itu.' Wanita itu menjawab, 'Tiada surat padaku.'
Lalu kami berkata, engkau keluarkan surat itu atau kami buka kain engkau. Lalu perempuan itu mengeluarkan surat tersebut dari sanggul rambutnya. Maka surat itu kami bawa pada Nabi SAW. Tiba-tiba tersebut dalam surat itu, dari Hatib bin Abi Balta'ah kepada orang-orang musyrikin di Makkah. Ia menerangkan kepada mereka itu suatu hal dari hal ihwal Rasulullah SAW. Maka Nabi SAW bertanya, hai Hatib, apa ini? Hatib menjawab, wahai Rasulullah, janganlah engkau bersegera murka kepadaku, bahwasanya aku ini adalah orang yang ada hubungan dengan kaumku, dan ada orang-orang muhajirin yang bersamamu, mempunyai kerabat famili di Makkah, yang mereka itu melindungi keluarganya. Maka aku menyukai ketika telah lenyap bagiku yang demikian dari keturunan dari mereka, bahwa aku mengambil pada mereka itu suatu tangan, yang mereka akan melindungi kerabatku dengan tangan tersebut. Dan aku tiada membuat demikian karena kafir dan tidak karena rela dengan kafir sesudah Islam dan tidak karena murtad dari agamaku. Lalu Rasulullah SAW menjawab bahwa Rasulullah SAW membenarkan kamu. Lalu Umar berkata, biarkanlah aku pukul leher munafik ini. Nabi SAW bersabda bahwa laki-laki ini telah menghadiri perang Badar dan engkau tiada mengetahui, semoga Allah Azza wa Jalla telah melihat kepada peserta-peserta Badar. Allah Ta'ala berfirman, berbuatlah apa yang kamu kehendaki, sesungguhnya aku telah mengampunkan dosamu. Rasulullah SAW membagikan suatu bahagian dari harta. Lalu seorang laki-laki dari Ansar berkata, ini adalah bahagian yang tiada dimaksudkan wajah Allah Ta'ala, tidak liwajilah. Lalu perkataan yang demikian diterangkan kepada Nabi SAW. Maka merahlah muka beliau seraya bersabda, diberi rahmat kiranya oleh Allah akan saudaraku Nabi Musa yang telah disakiti dengan lebih banyak dari ini, tetapi ia sabar. Nabi SAW bersabda, tidaklah disampaikan sesuatu kepadaku oleh seseorang kamu dari seseorang sahabatku, maka sesungguhnya aku suka bahwa aku keluar kepadamu dan dadaku dalam keadaan yang sejahtera. Penjelasan tentang Nabi SAW memejamkan matanya dari hal yang tiada disukainya adalah Rasulullah SAW halus kulitnya, lembut lahir dan batinnya. Diketahui pada wajahnya akan kemarahan dan kesenangannya. Apabila bersangatan perasaannya, emosinya, niscaya banyak beliau memegang janggutnya yang mulia. Beliau tiada berbicara dengan seseorang dengan apa yang tiada disukainya. Seorang laki-laki masuk ke tempat Nabi SAW. Pada orang itu warna kuning. Lalu beliau tiada menyukai warna kuning itu. Maka beliau tiada mengatakan suatu pun kepada orang itu sampai ia keluar. Lalu beliau mengatakan kepada sebahagian kaum yang ada di situ, kalau kiranya kamu katakan kepada orang itu tadi, supaya meninggalkan itu, warna kuning. Seorang Arab Badui kencing dalam masjid di hadapan Nabi SAW. Lalu para sahabat bermaksud mencegahnya. Maka Nabi SAW bersabda, jangan kamu putuskan kencingnya. Kemudian Nabi SAW bersabda kepada Badui itu bahwa masjid-masjid ini tiada patut untuk sesuatu kekotoran, kencing dan berak. Dan pada suatu riwayat dekati dia, jangan kamu jauhkan. Pada suatu hari datang seorang Arab Badui kepada Nabi SAW meminta sesuatu. Maka Nabi SAW memberikannya. Kemudian beliau bersabda kepada orang Badui itu, aku telah berbuat baik kepadamu. Orang Badui itu menjawab, tidak, engkau tidak memberi kebaikan kepadaku. Yang meriwayatkan itu berkata, lalu kaum muslimin marah dan bangun berdiri menghadapi Badui itu. Maka Nabi SAW memberi isyarat kepada kaum muslimin itu, bahwa cegahlah dari berbuat sesuatu. Kemudian beliau bangun berdiri dan masuk ke rumahnya.
Dan beliau mengirim kepada Badui itu dan menambahkan kepadanya sesuatu. Kemudian, beliau bersabda, "Aku telah berbuat baik kepadamu." Badui itu menjawab, "Ya, benar. Kiranya Allah membalas dengan kebajikan kepada engkau, dari famili dan kerabat." Lalu Nabi SAW bersabda kepadanya, "Bahwa engkau telah mengatakan apa yang engkau katakan. Dan pada hati sahabat-sahabatku ada sesuatu dari yang demikian itu. Kalau engkau suka, katakanlah di hadapan mereka apa yang telah engkau katakan di hadapanku, sehingga hilanglah dari dada mereka apa yang ada di dalamnya terhadap engkau." Badui itu menjawab, "Ya, baik." Keesokan harinya atau pada sore hari itu, orang Badui itu datang. Lalu Nabi SAW bersabda bahwa orang Badui ini telah mengatakan apa yang telah dikatakannya. Lalu kami tambahkan pemberian kepadanya. Maka sekarang ia mengaku bahwa ia telah senang. Benarkah demikian? Badui itu menjawab, "Ya, benar. Kiranya Allah membalas dengan kebajikan kepada engkau dari ahli dan kerabat." Maka Nabi SAW bersabda bahwasanya seperti aku ini dan seperti orang Badui ini adalah seperti seorang laki-laki yang mempunyai seekor unta yang telah lari daripadanya, lalu diikuti oleh orang banyak untuk menangkapnya. Tetapi mereka itu tiada menambahkan unta itu kepada dekat, melainkan semakin lari. Lalu mereka itu dipanggil oleh pemilik unta itu, "Biarkanlah aku dan untaku. Maka sesungguhnya aku lebih sayang dan lebih mengetahui dengan unta itu." Maka pemilik unta itu datang di hadapan unta, lalu mengambil rumput untuk unta itu. Maka dengan perlahan-perlahan ia mengembalikan unta itu, sehingga unta itu datang dan jinak, dan dapat ia mengikatkan alat kendaraan ke atas unta itu dan mengendarainya. "Dan sesungguhnya jikalau aku biarkan kamu, di mana laki-laki itu telah mengatakan apa yang telah dikatakannya, lalu kamu membunuhnya, niscaya ia masuk neraka." Penjelasan, kemurahan dan kelimpahan hati Nabi SAW adalah Nabi SAW manusia yang banyak kelimpahan dan kemurahan hati. Dalam bulan Ramadhan, beliau adalah seperti angin yang dilepaskan berhembus, tiada memegang sesuatu dari harta. Alira apabila menyifatkan Nabi SAW berkata adalah Nabi SAW manusia yang bermurah tangan, manusia yang berlapang dada, manusia yang sangat benar pembicaraan, manusia yang sangat menepati janji, manusia yang teramat lemah lembut kelakuan, dan manusia yang sangat memuliakan kekeluargaan. Barang siapa melihat Nabi SAW dengan tiba-tiba, niscaya takut kepadanya. Dan barang siapa bercampur baur dengan Nabi SAW dengan mengenalnya, niscaya mencintainya. Orang yang menyifatkan Nabi SAW berkata, "Tidak pernah aku melihat sebelumnya dan sesudahnya orang seperti Nabi SAW. Dan tidaklah sekali-kali dimintakan sesuatu pada Nabi SAW atas agama Islam, melainkan diberikannya." Seorang laki-laki datang kepada Nabi SAW lalu meminta padanya, maka beliau memberikan kepada orang itu kambing yang ada di antara dua bukit. Lalu orang itu kembali kepada kaumnya dan berkata, "Marilah kamu semuanya masuk Islam. Sesungguhnya Muhammad memberikan sebagai pemberian orang yang tiada takut akan kemiskinan. Dan tiada pernah orang meminta padanya sesuatu, lalu beliau mengatakan, tidak." Orang membawa kepada Nabi SAW 90.000 dirham. Lalu beliau letakkan atas tikar. Kemudian beliau bangun, lalu membagi-bagikannya. Beliau tiada menolak seorang pun yang meminta, sehingga selesailah beliau membagi-bagikannya. Datang seorang laki-laki kepada Nabi SAW lalu meminta pada Nabi SAW. Beliau menjawab, "Tak ada suatu pun padaku, tetapi belilah atas tanggunganku. Apabila datang sesuatu kepada kami, niscaya kami lunaskan." Lalu sahut Umar, "Wahai Rasulullah,
Allah tidak memberatkan engkau yang tidak engkau sanggupi. Nabi Saud tiada senang yang demikian. Lalu laki-laki itu berkata, belanjakanlah. Dan jangan takut akan kekurangan dari Tuhan yang mempunyai arasi. Maka tersenyumlah Nabi Saud dan diketahui kegembiraan pada wajahnya. Tatkala Nabi Saud kembali dari perang Hunain, maka datanglah beberapa Arab Badui meminta sesuatu pada Nabi Saud, sehingga mereka itu membawa Nabi Saud kepada sepohon kayu. Maka tersangkutlah kain selendang Nabi Saud pada pohon kayu itu. Lalu Rasulullah SAW berhenti, seraya bersabda, berikanlah kepadaku selendangku. Jikalau aku mempunyai nikmat sebanyak duri ini, niscaya aku bagi-bagikan di antara kamu. Kemudian, kamu tiada akan mendapati aku ini kikir, pendusta dan pengecut. Penjelasan, keberanian Nabi Saud adalah Nabi Saud manusia yang suka menolong dan sangat berani. Alira berkata, sesungguhnya engkau melihat aku pada hari perang Badar. Kami berlindung dengan Nabi Saud dan beliau yang paling terdekat kepada musuh dari kami. Dan beliau pada hari itu di antara manusia yang sangat perkasa. Alira berkata pula, apabila perang telah berkecamuk, kaum muslimin telah bertemu dengan kaum kafir. Niscaya kami memeliharakan diri dengan Rasulullah SAW. Maka tiada seorang pun yang lebih dekat kepada musuh dari Nabi Saud. Ada yang mengatakan bahwa Nabi Saud itu sedikit berkata-kata dan sedikit bercerita. Apabila beliau menyuruh manusia berperang, niscaya dengan bersungguh-sungguh, dan adalah beliau di antara manusia yang sangat perkasa. Dan orang yang berani saja yang dekat kepada Nabi Saud dalam peperangan, karena dekatnya beliau dengan musuh. Imran bin Husain berkata, tiada Rasulullah SAW menemui suatu kumpulan tentara, melainkan beliaulah orang yang pertama memukulnya. Pada sahabat berkata bahwa Nabi Saud sangat kuat pukulannya. Tatkala beliau dikelilingi oleh kaum musyrik, lalu turun dari bagalnya, seraya bersabda, aku ini Nabi tidak dusta, aku ini putra Abdul Muthalib. Maka tiada seorang pun yang dilihat pada hari itu yang lebih berani dari Nabi Saud. Penjelasan, merendah dirinya Nabi Saud adalah Nabi Saud manusia yang sangat merendahkan diri dalam ketinggian kedudukannya. Ibnu Amir berkata, aku melihat Rasulullah SAW melempar jamratul Aqobah di atas unta kelabu. Tak ada padanya orang yang memukul orang lain, orang yang menolak orang lain, dan orang yang berkata kepadamu. Nabi Saud mengendarai keledai yang disusun di atasnya kayu tempat duduk. Dan dalam pada itu orang berkendaraan di belakangnya adalah Nabi Saud mengunjungi orang sakit, mengantar jenazah, memperkenankan undangan hamba orang. Beliau menempel sandal dan menampal kain, dan bekerja di rumahnya bersama keluarganya mengenai keperluan mereka. Para sahabatnya tiada bangun berdiri untuk Nabi Saud, karena mereka tahu akan bencinya Nabi Saud yang demikian. Beliau lalu di hadapan anak-anak, lalu beliau memberi salam kepada mereka. Pada suatu hari dibawa seorang laki-laki kepada Nabi Saud. Lalu orang itu gemetar dari kehebatan Nabi Saud. Maka beliau berkata kepada orang itu, mudahkan saja bagimu. Aku bukan raja, aku hanya putra seorang perempuan Quraisy yang memakan daging kering. Adalah Nabi Saud duduk antara para sahabatnya, bercampur baur dengan mereka, seolah-olah beliau salah seorang dari mereka. Maka datanglah seorang asing, lalu tiada mengetahui yang mana beliau, sehingga ia bertanya dari hal Nabi Saud. Sehingga mereka para sahabat meminta kepada Nabi Saud supaya duduk pada suatu tempat yang dapat dikenal beliau oleh orang asing yang baru datang.
Maka para sahabat membangun suatu tempat yang tinggi sedikit dari tanah liat. Lalu Nabi Saud duduk di situ. Aisyah berkata kepada Nabi Saud, "Makanlah bersandar. Kiranya Allah menjadikan aku tebusan engkau. Sesungguhnya duduk bersandar itu adalah lebih mudah bagi engkau." Kata yang meriwayatkan, lalu Nabi Saud mendengar dengan menundukkan kepalanya, sehingga hampir dahinya kena dengan tanah. Kemudian Nabi Saud bersabda, "Tetapi aku makan seperti hamba sahaya makan dan aku duduk seperti hamba sahaya duduk." Nabi Saud tidak makan di atas meja makan, dan tidak pada bejana yang diletakkan padanya segala makanan yang disukai, syukur hujah. Sehingga beliau kembali kepada Allah Ta'ala, wafat. Tiada seorang pun daripada para sahabatnya dan orang lain yang memanggilnya, melainkan beliau menjawab dengan perkataan labbaik. Ya, apabila beliau duduk bersama orang banyak. Kalau mereka itu berkata-kata tentang arti akhirat, niscaya beliau masuk bersama mereka. Dan kalau mereka bercakap-cakap tentang makanan atau minuman, niscaya beliau bercakap-cakap serta mereka. Dan kalau mereka berkata-kata tentang dunia, niscaya beliau bercakap-cakap bersama mereka. Karena kasih sayang dan merendahkan diri kepada mereka, mereka itu kadang-kadang menyanyikan syair pantun di hadapannya, dan menyebutkan beberapa hal keadaan masa jahiliyah. Dan mereka itu ketawa. Lalu Nabi Saud tersenyum apabila mereka itu ketawa dan beliau tidak menghardik mereka selain dari yang haram. Penjelasan rupa Nabi Saud dan kejadiannya. Di antara sifat tubuh Rasulullah SAW, ialah beliau tidak panjang, tinggi, yang bersangatan dan tidak pendek yang menyolok. Tetapi beliau adalah sedang apabila beliau berjalan sendirian. Dalam pada itu, tidaklah seseorang manusia yang berjalan kaki bersama beliau, di mana orang itu dapat dikatakan tinggi, melainkan adalah Rasulullah SAW lebih tinggi daripadanya. Kadang-kadang beliau diapit oleh dua orang yang tinggi, maka beliau berada lebih tinggi dari kedua orang tersebut. Apabila kedua orang itu telah berpisah dengan beliau, maka kedua orang tersebut dapat dikatakan tinggi, sedang Nabi Saud dikatakan sedang. Nabi Saud bersabda, kebajikan semuanya dijadikan pada orang yang sedang, pertengahan. Adapun warna kulit Nabi Saud adalah azharul laun, tidak sangat merah dan tidak sangat putih. Azharul laun ialah warna putih yang gilang gemilang cahayanya, tidak bercampur dengan kuning, merah dan sesuatu dari warna-warna lain. Beliau disifatkan warnanya oleh pamannya Abu Talib yang bermadah putih yang meminta turun hujan dari awan dengan wajahnya. Pertolongan bagi anak yatim yang kasihan, pemeliharaan bagi wanita janda. Sebagian mereka menyifatkan Nabi Saud bahwa kulitnya putih bercampur merah. Mereka mengatakan bahwa yang putih bercampur dengan merah ialah warna tubuh Nabi Saud yang tampak bagi matahari dan angin, seperti muka dan leher. Dan putih yang bersih dari warna merah ialah bahagian tubuhnya yang di bawah kain. Adalah keringatnya Saud pada mukanya, seperti mutiara yang lebih harum dari kasturi yang sangat harum. Adapun rambutnya, maka adalah ia berambut ikal. Kebagusan rambutnya tidaklah dengan kakunya, lurus seperti duri landak, dan tidaklah dengan keriting yang berlipat-lipat, tetapi di tengah-tengah di antara dua sifat rambut tadi. Apabila beliau menyisir rambutnya dengan sisir, jadilah seakan-akan jalinan pasir. Ada yang mengatakan rambut Nabi Saud itu memukul kedua bahunya sampai menutup kedua bahunya, kiri dan kanan. Kebanyakan riwayat meriwayatkan bahwa rambut Nabi Saud sampai kepada ujung kedua telinganya. Kadang-kadang beliau buatkan rambutnya menjadi 4 sanggul.
Masing-masing telinganya keluar di antara dua sanggul itu. Kadang-kadang beliau buat rambutnya ke atas dua telinganya, maka lahirlah segala pihak rambut yang di atasnya itu berkilau-kilauan cahayanya. Adalah uban Nabi Saw pada kepala dan pada janggutnya. 17 helai. Tiada lebih dari itu. Adalah Nabi Saw manusia yang tercantuk mukanya dan yang bersinar-sinar. Tiada yang menyifatkan wajahnya oleh seseorang yang menyifatkannya, melainkan diserupakannya dengan bulan pada malam purnama raya, dan kelihatan senangnya dan marahnya pada wajahnya karena bersih kulitnya. Sahabat-sahabatnya mengatakan bahwa wajah Nabi Saw itu adalah seperti yang disifatkan oleh sahabatnya Abu Bakar as-Siddiq yang bermadah dengan sekuntum syair, Nabi kepercayaan dan pilihan. Ia menyeru kepada kebajikan seperti cahaya bulan purnama raya yang menghilangkan gelap gulita. Adalah Nabi Saw luas dahinya, melengkung kedua bulu keningnya itu, menyempurnakan dengan banyak bulunya serta memanjang ke tepi. Ruang putih halus ablaj di antara kedua bulu keningnya itu seolah-olah perak yang putih bersih di antara keduanya. Kedua matanya adalah lapang, sangat hitam mata hitamnya. Pada kedua matanya bercampur dengan warna merah, dan adalah bulu mata Nabi Saw tebal, sehingga bulu mata itu bercampur rapat karena banyaknya. Dan beliau berhidung mancung, artinya hidung beliau lurus mancung, dan giginya jarang dengan tersusun baik, artinya jarang-jarangnya. Apabila beliau tenang dengan ketawa, maka beliau tenang seperti cahaya kilat apabila gilang gemilang. Beliau adalah yang terbaik dua bibir dari hamba Allah, dan yang paling lemah lembut apabila mulutnya tertutup. Kedua pipinya adalah menurun, tidak meninggi, tidak bermuka panjang dan tidak bermuka sangat bulat, berjanggut tebal. Beliau membiarkan banyak dan panjang janggutnya dan mengambil mencukur kumisnya. Adalah lehernya yang terbaik dari semua hamba Allah. Tidak dapat dikatakan panjang dan tidak dapat dikatakan pendek. Apa yang tampak dari lehernya bagi matahari dan angin terbuka, maka adalah seolah-olah cerek perak yang bercampur emas, yang gilang gemilang dalam keputihan perak dan kemerahan emas. Adalah Nabi Saw itu berdada lebar, tiada melampaui daging sebahagian badannya akan sebahagian yang lain, seperti cermin pada ratanya, dan seperti bulan pada putihnya, yang bersambung antara tulangnya yang di atas dada dan pusatnya dengan bulu yang lurus seperti ranting kayu yang terpotong. Tak ada pada dadanya dan perutnya bulu yang lain. Nabi Saw mempunyai 3 lipatan perut yang ditutup oleh kain sarung satu daripadanya, dan 2 lagi tampak kelihatan. Kedua bahu beliau besar, banyak bulu pada keduanya. Besar al-karadis artinya ujung tulang kedua bahu, kedua siku dan kedua belahan pinggang, belakang punggung. Beliau adalah lebar. Di antara kedua bahunya itu kep kenabian, yaitu dari apa yang mengiringi baunya yang kanan. Ada padanya tanda hitam yang mendekati kepada kekuningan. Kelilingnya bulu yang tersusun beriring-iringan, seolah-olah kuduk kuda. Beliau Saw besar kedua lengannya dan kedua hastanya. Panjang, besar kedua pergelangan tangannya, lapang kedua tapak tangannya, sedang panjang anak-anak jarinya. Seakan-akan anak-anak jarinya itu ranting-ranting perak. Tapak tangannya lebih lembut dari sutera, seolah-olah tapak tangannya itu tapak tangan penjual minyak wangi tentang harumnya. Baik tapak tangannya itu menyentuh bau-bauan atau tiada menyentuhinya. Orang yang berjabat tangan dengan Rasulullah SAW, maka senantiasalah harinya itu mendapati bau harumnya. Beliau meletakkan tangannya yang mulia atas kepala anak kecil, maka dikenal di antara anak-anak kecil itu dengan bau harumnya pada kepalanya.
Dan adalah kedua pahanya dan betisnya itu besar yang di bawah kain sarungnya. Beliau sedang gemuk badannya pada akhir masanya, akhir hayatnya. Dagingnya sambung berpegang-pegangan, hampirlah adanya atas bentuk kejadiannya yang pertama. Tiada berpengaruh oleh kelanjutan usianya. Adapun jalannya Nabi SAW adalah beliau berjalan kaki, seolah-olah beliau berjalan menurun dari batu besar dan menurun dari penurunan. Beliau melangkah condong kepada perjalanan kaki biasa. Beliau berjalan kaki dengan cara al-huwaina tanpa berlenggang. Al-huwaina yaitu berdekatan langkah kaki. Nabi SAW bersabda, "Akulah manusia yang paling serupa dengan Adamas. Dan bapakku Ibrahim adalah manusia yang paling serupa dengan aku tentang kejadian dan akhlak budi pekerti." Nabi SAW bersabda, "Sesungguhnya aku pada sisi Tuhanku mempunyai 10 nama. Aku Muhammad, aku Ahmad, aku Al-Mahi, penghapus yang dihapuskan oleh Allah, kekufuran di Makkah, di Madinah dan negeri dengan sebabku. Aku Al-Aqib, yang penghabisan, yang tidak ada seorang pun nabi sesudahnya. Aku Al-Hasyir, pengumpul, yang dikumpulkan oleh Allah semua hamba pada hari kiamat di hadapanku. Aku Rasulur Rahmah, Rasul yang membawa rahmat untuk umat. Rasulul Taubah, diterima taubat dengan syarat-syaratnya dengan barakah Nabi SAW. Rasulul Malahib, yang membawa umat bersih daging dan berkumpul dalam menghadapi musuh Al-Mukafi, pengikut. Aku ikutkan manusia semua dan aku Kutsam." Abul Buturi berkata, "Kutsam ialah yang sempurna dengan menghimpunkan segala kesempurnaan. Wallahu a'lam, Allah yang maha tahu." Penjelasan mukjizat Nabi SAW dan tanda-tanda yang menunjukkan kebenarannya. Ketahuilah bahwa barang siapa menyaksikan hal ihwal Nabi SAW dan mendengar benar-benar berita-berita yang melengkapi tentang akhlak, perbuatan, hal ihwal, adat, kebiasaan, tabiat dan kebijaksanaannya bagi segala macam manusia dan petunjuknya kepada penentuan mereka, kepada undang-undang ketuhanan, dan perjinakannya dengan segala macam manusia dan pimpinannya akan semua manusia itu kepada mematuhinya, serta apa yang diceritakan dari hal keajaiban jawaban-jawabannya pada persoalan-persoalan yang menyempitkan, kebagusan pengaturannya pada kepentingan-kepentingan manusia dan kebagusan isyaratnya pada penguraian hukum agama Zahiriyah. Yang lemahlah para fuqaha dan orang-orang yang berpikiran cerdas al-uqala daripada mengetahui titik-titik halusnya yang pertama sepanjang umur mereka. Niscaya tidak adalah keraguan dan kesangsian lagi bagi orang yang menyaksikan itu, bahwa yang demikian tidaklah diusahakan dengan daya upaya yang dilaksanakan oleh kekuatan manusiawi. Bahkan tidak tergambar yang demikian itu, selain dengan pengambilan dari penguatan samawi, penguatan dari langit dan kekuatan ilahiyah, kekuatan ketuhanan. Bahwa yang demikian itu semua tidaklah tergambar bagi seorang pembohong dan penipu. Akan tetapi sifat-sifatnya dan hal ihwalnya adalah merupakan saksi yang tidak dapat dibantah, syawahid katiyah, dengan kebenarannya. Sehingga seorang Arab asli yang melihat Nabi SAW lalu berkata, "Demi Allah, ini bukan muka pembohong." Orang Arab asli itu mengaku dengan kebenaran Nabi SAW dengan semata-mata sifatnya. Maka bagaimana pula orang yang menyaksikan akhlaknya dan memperhatikan hal ihwalnya pada semua tempat terbit dan tempat datangnya. Sesungguhnya telah kami bentangkan sebahagian akhlak Nabi SAW adalah untuk dikenal kebagusan akhlak dan diperhatikan kebenarannya SAW dan ketinggian kedudukan dan derajatnya yang tinggi pada sisi Allah. Karena didatangkan oleh Allah kepadanya semua itu. Ia adalah laki-laki umi, tidak tahu tulis baca, yang tidak pernah bergaul dengan ilmu pengetahuan dan tidak membaca kitab-kitab.
dan tidak pernah sekali-kali bermusafir untuk mencari ilmu. Dan beliau senantiasa di antara orang-orang Arab Baduy yang tinggal di bukit-bukit yang menonjol, sebagai seorang anak yatim yang lemah, yang tidak berdaya. Maka dari manakah ia memperoleh kebagusan akhlak dan adab kesopanan? Dan mengetahui kemuslihatan hukum fik umpamanya saja, tidak lain-lainnya dari macam-macam ilmu. Lebih-lebih lagi mengenal marifah akan Allah Ta'ala, malaikat-malaikatnya, kitab-kitabnya daripada kekhususan kenabian, jikalau tidaklah ketegasan wahyu. Dan dari manakah kekuatan manusia dapat berdiri sendiri dengan yang demikian? Jikalau tidak adalah bagi Nabi SAW, selain dari urusan-urusan zahiriyah ini, sesungguhnya sudah mencukupi. Dan telah terang dari tanda-tanda dan mukjizat-mukjizatnya, apa yang tidak diragukan akan hasilnya. Maka marilah kami terangkan dari jumlahnya. Kabar-kabar yang telah terkenal kemana-mana dan dilengkapi oleh kitab-kitab yang sahih sebagai isyarat kepada pengumpulannya tanpa memperpanjangkan dengan cerita penguraian. Telah dijadikan oleh Allah hal-hal yang luar biasa pada tangan Nabi SAW, bukan sekali saja. Karena Allah Ta'ala memecahkan bulan bagi Nabi SAW di Makkah, tatkala beliau diminta oleh orang Quraisy. Tanda kebenarannya, beliau memberikan makanan kepada orang banyak di rumah Jabir dan di rumah Abi Talha dan pada hari perang Al-Khandaq, sedang makanan yang ada pada segala peristiwa ini sedikit sekali. Dan sekali beliau memberikan makanan kepada 80 orang dari makanan 4 mat syair, 51/3 kati, dan seekor anak. Yang terakhir mati dari mereka dalam api. Lalu terbakarlah dalam api itu dan mati. Di antara mukjizatnya, beliau memanggil 2 pohon kayu. Lalu datanglah keduanya kepada Nabi SAW dan berkumpul. Kemudian Nabi SAW menyuruh keduanya berpisah. Lalu keduanya pun berpisah. Adalah Nabi SAW sedang tingginya. Maka apabila beliau berjalan kaki bersama orang-orang yang tinggi badannya, niscaya beliau lebih tinggi dari mereka. Di antara mukjizatnya, ialah Nabi SAW memanggil segolongan orang Nasrani kepada mubahalah, kutuk mengutuk, maka mereka itu tidak bersedia. Lalu beliau SAW memberitahukan kepada mereka bahwa jikalau mereka bersedia, niscaya mereka akan binasa. Mereka itu mengetahui akan kebenaran sabda Nabi SAW, lalu mereka itu menolak untuk menerimanya. Datang kepada Nabi SAW, Amir bin Natufail bin Malik dan Arbat bin Qais. Keduanya adalah ahli mengendarai kuda dan gagah perkasa dari orang Arab, dengan cita-cita hendak membunuh Nabi SAW. Lalu dihalangi di antara kedua orang itu dan maksudnya yang demikian. Dan Nabi SAW berdoa atas orang itu. Lalu binasalah Amir pada keesokan harinya. Dan binasalah Arbat dengan petir yang membakarkannya. Di antara mukjizat Nabi SAW ialah Nabi SAW menerangkan bahwa beliau akan membunuh Ubay bin Halaf al-Jamhi. Lalu beliau melukakan Ubay itu dengan luka yang ringan pada hari perang Uhud. Maka adalah kematiannya itu oleh luka yang ringan tadi. Di antara mukjizatnya, ialah Nabi SAW diberikan orang makanan yang beracun. Maka matilah orang yang makan makanan itu bersama Nabi SAW. Dan Rasulullah SAW hidup terus sesudah itu 4 tahun lamanya. Dan berbicara dengan Nabi SAW tangan yang berisi makanan yang diracuni itu. Di antara mukjizatnya, ialah Nabi SAW menerangkan pada hari perang Badar. Dengan perkelahian menjatuhkan dari orang-orang Quraisy yang gagah berani. Dan tegak berdirinya mereka pada tempat perkelahian itu seorang demi seorang. Maka tiada seorang pun dari orang-orang Quraisy itu yang melampaui tempat itu.
Di antara mukjizatnya ialah Nabi Sa'u memperingatkan bahwa beberapa golongan dari umatnya akan berperang di laut. Maka benarlah terjadi yang demikian. Di antara mukjizatnya ialah dikumpulkan bumi bagi Nabi Sa'u. Lalu beliau memperlihatkan bahagian timur dan bahagian baratnya, dan menerangkan bahwa kerajaan umatnya akan sampai apa yang telah dikumpulkan baginya dari bumi itu. Maka benarlah yang demikian. Sesungguhnya telah sampai kerajaan mereka dari permulaan bahagian timur dari negeri Turki, ke penghabisan barat dari lautan Andalus, Spanyol, dan negeri Barbar, daerah Afrika Utara. Dan mereka itu tidak meluas ke selatan dan ke utara, sebagaimana diterangkan oleh Nabi SAW dengan demikian. Di antara mukjizatnya, beliau menerangkan bahwa Fatimah putrinya adalah keluarganya yang pertama mengikutinya kembali ke alam baka. Maka benarlah yang demikian. Di antara mukjizatnya, beliau menerangkan tentang istri-istrinya, bahwa yang lebih pemurah tangannya itu, yang amat segera mengikutinya kembali ke alam baka. Maka adalah Zainab binti Jahsyin al-Asadiyah yang terlebih banyak bersedekah, yang pertama dari istri-istrinya yang mengikutinya kembali ke alam akhirat. Di antara mukjizatnya, beliau menyapu dengan tangannya susu kambing yang tiada bersusu. Lalu terbitlah susunya dengan banyak. Dan adalah yang demikian itu sebab Islamnya Abdullah bin Mas'ud. Dan beliau perbuat yang demikian pada kali yang lain dalam kemah umum Wabat al-Huzaiyah. Di antara mukjizatnya ialah terbit biji mata setengah sahabatnya lalu jatuh. Maka dikembalikan biji mata itu oleh Nabi SAW dengan tangannya. Lalu biji mata itu yang terlebih sehat dan yang lebih bagus dari kedua biji matanya. Di antara mukjizatnya, beliau meludahi pada mata Alira yang sedang sakit pada hari perang Khaibar. Lalu sembuh pada waktu itu juga, dan terus diutus oleh Nabi SAW dengan membawa panji pada peperangan itu. Di antara mukjizatnya adalah para sahabat mendengar makanan membaca tasbih di hadapan Nabi SAW. Dan setengah sahabatnya kena penyakit kakinya, lalu disapu oleh Nabi SAW dengan tangannya. Maka sembuhlah pada waktu itu juga. Di antara mukjizatnya ialah amat sedikit perbekalan tentara yang ada bersama Nabi SAW. Lalu beliau minta supaya dikumpulkan apa yang masih ada. Maka terkumpullah makanan yang amat sedikit sekali. Lalu beliau berdoa dengan barakah pada makanan itu. Kemudian beliau menyuruh tentara itu mengambil makanan tadi. Lalu mereka mengambilnya. Maka tidak tinggal satu pun dari tempat makanan tentara itu, melainkan semuanya penuh dengan makanan. Di antara mukjizatnya bahwa Al-Hakam bin Al-Ash bin Wail meniru perjalanan Nabi SAW dengan mengejek. Lalu Nabi SAW bersabda, begitulah hendaknya kamu itu adanya. Maka senantiasalah Al-Hakam itu menggeletar badannya, sehingga ia mati. Di antara mukjizatnya bahwa Nabi SAW meminang seorang wanita. Maka bapaknya menjawab bahwa padanya ada penyakit supak lepra yang menghalangi meminangnya dan meminta maaf. Padahal wanita itu tidak berpenyakit supak. Lalu Nabi SAW menjawab, maka hendaklah ia demikian. Maka wanita itu kemudian berpenyakit supak. Namanya Ummu Syubaib anak Al-Barsa, penyair. Dan yang lain-lain dari yang tersebut tadi, dari tanda-tanda kebenaran dan mukjizatnya SAW. Sesungguhnya kami ringkaskan kepada yang terkenal saja. Dan orang yang ragu tentang terjadinya hal yang luar biasa pada tangan Nabi SAW dan mendakwakan bahwa masing-masing dari kejadian tersebut tidak dinukilkan dengan cara mutawatir, bahkan yang mutawatir hanyalah Al-Quran saja, maka orang itu adalah seperti orang yang ragu tentang keberanian Alira dan kedermawanan Hatim Atai.
Dan sebagai dimaklumi bahwa masing-masing kejadian mereka itu adalah tidak mutawatir. Tetapi keseluruhan peristiwa-peristiwa itu mendatangkan pengetahuan yang mudah dipahami, ilmu delaruri. Kemudian, tak ada pertengkaran tentang mutawatirnya Al-Quran. Dan itu adalah mukjizat yang terbesar yang kekal di tengah-tengah umat manusia. Dan tiada seorang nabi pun yang masih mempunyai mukjizat selain Nabi Sau, karena orang-orang ahli bahasa dan orang-orang Arab fasih lidahnya telah menantang Rasulullah SAW tentang mukjizat ini. Dan Jazirah Arab ketika itu penuh dengan ribuan dari orang-orang tersebut. Dan kefasihan lidah telah membentuk mereka. Dan dengan kefasihan itulah mereka berlomba dan membanggakan diri. Dan Nabi SAW berseru di hadapan mereka yang terkemuka supaya mendatangkan seperti Al-Quran. Atau 10 surat seperti Al-Quran. Atau 1 surat saja seperti Al-Quran. Kalau mereka masih ragu-ragu tentang kebenaran Al-Quran. Dan Nabi SAW membaca kepada mereka, katakanlah, sesungguhnya kalau manusia dan jin itu berkumpul untuk mengadakan yang serupa Al-Quran ini, niscaya tiadalah mereka dapat membuat serupa dengan Al-Quran itu, biarpun sebagiannya menjadi pembantu bagi yang lain. Nabi SAW mengucapkan yang demikian adalah untuk melemahkan mereka itu. Maka lemahlah mereka dari yang demikian dan berpalinglah mereka daripadanya. Sehingga mereka itu mendatangkan dirinya untuk pembunuhan, wanita dan anak cucu mereka untuk penawanan. Mereka tiada sanggup menantang dan tiada sanggup memburukan tentang kefasihan dan kebagusan Al-Quran. Kemudian, berkembanglah yang demikian sesudahnya ke segala penjuru alam, timur dan barat. Kurun demi kurun, masa demi masa. Dan telah berlalulah sampai sekarang, pada masa Al-Ghazali Rapen, hampir 500 tahun lamanya. Maka tiada seorang pun sanggup menantangnya. Maka alangkah sangat bodohnya orang yang memperhatikan tentang keadaan Nabi SAW, kemudian tentang perkataannya, kemudian tentang perbuatannya, kemudian tentang akhlaknya, kemudian tentang mukjizatnya, kemudian tentang berkekalan syariat agamanya sampai sekarang, kemudian tentang berkembangnya ke segala penjuru alam. Kemudian tentang keyakinan raja-raja dunia kepadanya pada masa hidupnya dan sesudah masa hidupnya. Sedang Nabi SAW itu lemah dan yatim, lalu orang itu kemudian bertengkar tentang kebenarannya. Dan alangkah besarnya taufik kepada orang yang beriman kepadanya SAW, membenarkannya dan mengikutinya pada tiap-tiap yang datang dan terbit daripadanya. Maka kita bermohon kepada Allah Ta'ala. Semoga Ia menganugerahkan taufik kepada kita untuk mengikutinya tentang akhlak, perbuatan, hal ihwal dan perkataan, dengan nikmat dan keluasan kemurahannya. Telah tamat kitab adab kehidupan dan akhlak kenabian, dengan pujian kepada Allah, pertolongan, nikmat dan kemurahannya. Dan akan diiringi oleh kitab uraian keajaiban hati dari Rubu yang membinasakan. Insya Allah Ta'ala.